Viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Faaopoopoga lenei tatou polokalame o le Iesu Faamalologa faasoa mo oe le upu a le Atua, faamalosiau foi mo oe i ana Afioga Paia. Faafetai tele i lenei aso, faafetai i le Atua ona o Lona agalelei ma Lona agaalofa sa taitaiina ai ma leoleoina ai o tatou tagata i mea ua faapena ona sa tatou feagai ai. Nei fanau i aoga i latou feagai i faiva ma tiute o galuega ma latou tofiga foi po o latou valaauina. Ia i latou foi o lo o faia le faiva o taputapuai po o le fala ma ula le muliā, nai tinā matutua ma nai tamā matutua o lo o faapena ona latou faia lea galuega. Ia, e faatalofa atu i lau Susuga i le Faatonu Mike Bretta, e le gata foi i lea, ia o le susuga i si o matou tama Pastor Fiu Alesi, si o matou tina ia Hana. Ia, talitonu foi o lo o i ai tina i le latou mafutaga i lenei afiafi. E faatalofa atu foi ia te i latou po o paaga a le alaata o le Global Kingdom TV faapea le Ola Fou Alofa Tunoa o lo o faapena ona faasoaina Afioga Paia a le Atua ma tatou faasoa ai i le lelei ma le tamaoaiga o Afioga a le Atua e taitaiina ai lo tatou ola ma faamalosia ai lo tatou ola faatuatua. Faatalofa atu foi i Tama Taitai, Pastor Bishop Elia Tavai, ia talitonu foi e faapena nisi o taimi o lo o faapena ona maua mai ai pe matamata mai foi i luga o upega tafailagi i le faasoaina, ia faaaogaina i lea aso ma lea aso. Ia faamanuia atu a ofo alofa atu foi ia te oe Tama Taitai o le Ekalesia Aoao Alofa Tunoa Pentekoso i Samoa ia ma le lalolagi atoa. O ai lava se tasi e fou i lau silasila i lenei afiafi, ia tatou fai tatou faasoa i ona Afioga Paia, ia lau auauna lenei, ia o taataa maiava po o maiava taataa foi, e faasoa ia te oe e ala i le tatou polokalame lenei o Iesu le Faamalologa. Ia tatou tatalo, agalelei mai oe lo matou agaga, lo matou fesoasoani sili. Lo matou agaga paia lea o lo o faapena ona faia le galuega ia te i matou. E ui lava ina matou faatauvaa ma matou leaga, ia a o lou agaga o lo o faapena ona fesoasoani mai ia te i matou e faailoa ma faamalamalama ia ma taitai foi i matou i le mea e finagalo i ai. Ia matou te valaaulia oe afio mai se i e faamatalaina faalauteleina foi au afioga i lenei afiafi. Alofagia e oe le vaivai o le tagata, ia a o oe matou te mafai ai, aua o Afioga Paia ua maea ona e faamanuia i ai. Manuia le mea e agai i ai, e manuia foi le mea e ave ai, e manuia e le foi fua foi i au Afioga Paia, le valaau ai Tama, faaaogaina lenei, faaaogaina o le faatauvaa, ia i ai lou agalelei, ia a o luga foi o upega tafailagi ma le faalogologo mai, ia sausauina le toto o Iesu Keriso ma ia matua faaleaogaina galuega a le o lo o leaga. Ia tatou ma oe le Atua faamagalo o matou sese ma o matou leaga, o lava toto Iesu. Amene ma amene. O le tatou polokalame lenei, toe faamanatu e toe tatou toe i ai lenei afiafi o le Iesu le faamalologa o lo o mafai ona momoli atu mo oe i le itula e 6 i le itula e 7, totonu o le itula e 6 i le itula e 7, ia o le taimi lea o lo o faapena ona faataoto ai le tatou polokalame lenei o le Iesu le faamalologa. Amen. Ia, ua faapena o le igoa o le polokalame o Iesu le faamalologa. Ia, o lo o tatou faasoa ai i Afioga Paia a le Atua e fesoasoani foi ia te oe, ia mafai foi ma faamalologa i lou finagalo, aua e leai lava se fomai e tusa ma Iesu Keriso i ana Afioga Paia, aua i le Tusi Paia po o le Afioga Paia a le Atua, ia o lo o talanoa ai po o lo o taoto atoa ai le tagata nei mai le Kenese seia oo i le Faaaliga, ia o lo o talatala ai le tagata lenei e igoa ia Iesu Keriso. Ia o le ala lea tatou te faasoa ai i Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi. O ananafi sa faamaea ai tatou te tatou Luka o le mataupu e 9 po o le Luka chapter 9 faamaea ai ananafi i le valaauina po o i latou sa faapena ona mananao e taumulimuli pe e fai ma soo o Iesu Keriso pe fai ma followers e latou te talaiina le finagalo o le Atua. Ia lea na faauma i le chapter lea la na avatu ai le manatu e tatou te amata nei i le vaiaso lenei i le chapter 10. Peitai, ua tupu foi lagona ona o lenei vaiaso o le vaiaso o tinā, Ia o lea o le a tatou matamata i nisi o tinā e fai foi ma faamalosi, e fai foi ma lui le gata o tinā, ia a o tamā foi ma o latou tulai ai i tua, latou tutū ai i luma o tinā. Ia manatua o tamā i luma a o le tinā i tua. Amen. Ia o le mea lena ua fai mai le Tusi Paia e iloga foi lana tane, e iloga foi lana tane i le saofaiga. Lona uiga e nofo i luma le tamā, ia a la e tautu atu i tua. Ia, amen. A o lenei o le tatou vaiaso la lenei po o nai tatou polokalame o lo o faapena ona faasolo atu i le vaiaso nei, o le tatou matamata i nai tinā, ia po o pe e mafai ona tatou talatalanoa ai ma faasoa ai i le i taua foi o ia tinā, ia po o ni mea foi na latou faia, ia po o uiga vaaia o nei tinā, ia e momoli ai se feau mo oe mo au i lenei afiafi. Amen. I afiafi o lo o faapena ona totoe. Ia, o lenei vaiaso, o lenei afiafi, ia o le a tatou matamata ai i le tinā ino ia Sara. Amen. O Sara. O Sara o gata oto le Kenese 12 fuaiupu 15 16. Amen. Na e maua ai le tinā nei o Sara. Viia le Atua. Kenese 12 i le fuaiupu 15 ma le 16. Amen. Praise the Lord. Ua ilo atu foi o ia e alii sa ia Farao, ma ua vivii ia te ia ia Farao. Ona avane ai lea o le ona avane ai lea Farao ia te ia ia Farao. Ona avane ai lea ai lea o le fafine i le fale o Farao. Ona agalelei atu ona agalelei atu lea o ia iā Aperamo, ona o ia sa ia te ia foi o mamoe ma povi ma asini poa ma auauna tane ma auauna fafine ma asini fafine ma kamela. Amen. Viia le Atua. Viia le Atua i le i le i le o le i le tala lenei, o le tala lenei o lo o tatou talanoa ai ia ia Sara. Fai mai le tala Tusi Paia i le mataupu e 12, fai mai ua fetalai le Atua ia Aperamo, tuu lona nuu ae alu i le mea ou te faasino atu i ai. Amen. Fai mai le tala Tusi Paia, ona ona tulai lea lea o Sara, o Aperamo, ma lona ma lana ava o Sara, ia ma le atalii o lona uso. Amen. E o na o i le mea la e faasino mai. O le toalua la o taimi lea i taimi na tulai ai Aperamo e ave Sara, e le o igoa ia Sara, o la e igoa ia Sarai. Amen. Ae na sui ai e, toe sui e le Atua le igoa. Amen. Ina ua faalogo atu la e i le tala masani, fai atu le Atua, e fai atu agelu o le a fanau le fafine. Ae fai mai, ae faalogo atu agelu, ae akaaka mai le isi pito Sara, fai mai loa laia, o le a le toe igoa oe ia Sara, ae a o le a igoa oe ia Sarai. Amen. Fai mai, o le a le toe igoa oe ia Sarai, a o le a igoa oe ia Sara. Amen. O le, o le, o le, i le fuaiupu la e 16, Amen. O le faaauau le tatou polokalame, o Sara la, o Sarai, na omai mai, mai, ma, na omai ma Aperamo, lea la e agai. O le mea lea e taumolimoli mo oe, o nisi o characters po o nisi o uiga iloga o le tinā lenei o Sara. Amen. O, ae le i igoa Sara ia Sara, e le i, e le i a o igoa Sara, o le igoa muamua sa igoa ai Sara o Sarai. Amen. Ia, ona sui lea e le Atua le igoa Sarai ia Sara. Ma e le toe igoa oe ia Sarai, a o le la igoa oe ia Sara. Amen. O le uiga la o le igoa Sara, o le princess. A o le igoa Sarai, my princess. Sui mai le my princess, i le Perenisi, i le Purinisese. Amen. O le, o le, o le, o le, na e taoto i ina ina fai mai tala le Tusi Paia, fai mai tala le mai, e wha, ina ua faamanuia le Atua ia, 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 ina ua faamanuia le Atua ia Sara, fai mai, e te whānaua tama, e tupunga mai ia te oe nuu, e te whānaua tupu. O i ngā la lea mai ai le uiga o le igoa Sara. Ina ua sui mai ia Sarai, ia Sara, e faapea mai le Atua i le a, e te whānaua tupu. So o le tupu la, na te wha, nga, o le tangata e whānaua tupu, so that's a royal family. O le aiga, o le aiga tupu. A whai la le aiga tupu e whānau mai, longa uiga o le afafine o le tupu, o le princess, ngā la momoli mai e le uiga o le igoa sa, Sarah o le princess i le, ina ua wha mai le tala a le Atua, e te whānaua tupu. Ngāe, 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 ngāe taoto i ngā le uiga o le igoa Sarah, o le princess. Amen. Ne le whaitele ai ngā ko whaingoa e tātou whānau teine, a o, a o tuputupu ae a tātou whānau, tātou whaingoa my princess, ia o le princess. Amen. O le ale mele momoli, le ngata le matagofie, ia a o se tāua, o le tāua, o le tagata lea ia te oe po o le pele lea i lou loto. Amen. E faapena foi la Sarai i luma o le Atua. Le gata o le princess a le Atua, ae na tapena ai e le Atua ia le nuu o Isaraelu le tupuga mai ai tagata Iutaia. Amen. O, fa, o le tinā lea o tagata Isaraelu. Amen. Na whānaua e Sara, Isaako, Isaako na whānaua Iakopo, Iakopo na whānaua ia le whanaunga le 12 Isaraelu, vaeluaina loa, ia le toe mau totoe ai ia Iutaia. Ia. Amen. Lea la ua i ai nei, ia viia le Atua. O le, o le, o tāua la le tagata nei o Sara. Le gata e usitai, ae faalogo. Amen. Le gata e usitai, ae faalogo. Ina ua, ua o tuua e Aperamo ae agai atu i Aikupito ina ua oge le nuu. O atu ai lea o Aperamo i Aikupito faalogo atu ka vaai atu fai mai ua faalogo le tama ua vivii. Vivii mai ua vivii e Farao le aulelei, ua faalogo tagata i le aulelei o le tagata lenei o Sara. Ona manao ai loa lea o Farao e fai ma ona toalua. Fai mai le tala, ae le i o la i totonu o Aikupito, fai mai le tala a Aperamo, a ka oo i o, na fai laia, a fai mai tagata, na e fai mai la, na fai laia o lou tuagane au, a o lou tuafafine oe. O le mea lea e popole ai Aperamo, ne i fasioti ia te ia e tagata ia ona o le tinā lenei o Sara, o se tagata lalelei toe aulelei. Ona o ia o le princess pe a taa, a faataoto la le uiga o lona igoa Sara, princess, e lona uiga e le gata e lalelei, toe aulelei. Amen. E faapena, o ai se tagata, fai mai le Tusi Paia mai, o le tinā lelei e sili lona tau penina, o ai se na te maua. Amen. E lalelei toe aulelei, the princess. Faapena tinā, tinā, o a la lou tulai mai nei i le tapenaga, o le a sau tapenaga o le, o le, o le, mo lenei aso Sa tinā. O fai oe ma princess i totonu o lou aiga, o fai oe ma, te, ma lalelei, o fai oe ma matagofie i totonu o lou aiga, e le gata o oe i lau whanau, a o oe foi i lou toalua. Amen. E o aku, o le popolega ia Aperamo, e fasioki nei o ia i totonu o Aikupito ona e mafua mai ona o Sara. Ae ke loa a o fai le, le kogafiki nei Aperamo, na usitaia e Sara. Manatua foi oe mo va faaugalii, e le tatau ona ave faapea, e tatau ona, ona ika Sara. Ae ona o le alofa Sara ia Aperamo ne i fasioti, na usitai ai ma faalologo i le plan po o le fuafuaga lea e fai e Aperamo. O a mai oe tinā i lenei afiafi? O a mai oe, o e faalologo ma e usitai i polokalame a lou toalua? Amen. Ke loa e faalogo atu Sara e tigā, leaga e tatau ona tigā, ona o le, o le, o le couple, po o le ugali'i. A lea la a fai ai, ae o la e foi lagona, ona o la e foi lagona e Sara, le popolega lea e popole ai le loto o Aperamo, e mafua mai ona o ia, ona o ia. E lalelei toe aulelei. Lea la ua malie ia ma usitai ia ma faalologo ia i seia ona o lona lea manatu seia o pe e tatau na ola Aperamo. Amen. Lea na ave ai ia mai o faalogo ua atu loa lea i totonu o Aikupito. Faalogo mai le faikao ia Farao, a sole e aulelei le teine o Sara. E aulelei Sara. Lea la na avatu ai loa, ae fai mai le tala i Tusi Paia na faaoo e le Atua mala i le aiga o Farao ona o Sara. O a mai oe, tinā? Po o le a, a e fai e ke faalologo ma e usitai lou toalua ma e o a mea uma, ia i lalo ia te oe le loto maualalo, ke loa oe, puipui oe e le Atua. A fai foi ia te oe le alofa i lou aiga i le va o oe ma lou toalua ma oe ma lau fanau, e ka o a ni togafiti, o a foi ni taumafai mai a mea leaga, e i ai le puipuiga a le Atua ia te oe. E i ai le protection, e i ai le puipuiga, e i ai le security, e palu, e leoleoina oe e le Atua. A o ave la le fafine nei o Sara e fai ma toalua o Farao, fai mai na faaoo e le Atua le mala ia Farao ma lona aiga ona o le fafine nei o Sara. E le o se kegi o le fafine, leaga o le toalua o Aperamo. Fai mai laia, na toe faafoi mai, fai mai, la mea mai Farao, la mea na e faafoia mai ai, la mea na e fai ai lenei mea, e oo mai le malaia ia matou. Fai mai o lou tuafafine a lea o lou toalua. Amen. O le mea lea e taumolimoli i, o le faalologo o le tinā o Sara. O le usitai o le tinā o Sara i le mea la e faatonu atu ai e lona toalua. E faapena foi le polokalame na oo ai o i, e mai o i le va o Sekema ma nofo i le iga i Kira. Faalogo mai foi le tupu o Kira, o Apimeleka. Fai mai faalogo i le lalelei o le tinā. O le mea foi lea na manao ai. Fai mai loa le tala, fai mai loa le tala a Aperamo, a ka oo i, fai o lou tuagage au, a o lou tuafafine oe. O le popolega foi lea e tasi o Aperamo, ne i oti, ona o le lalelei o lona toalua. Amen. Amuia foi lea tamaloa o Aperamo, e saili togafiti, ae ngai faigata e aua ne i oti, ae manao lona loto i lona toalua o Sara. Fai mai na ave foi laia e le tamaloa lea i nai mataupu e 18. Ave foi laia e le tupu o Kira, ae fai mai na faailoa e le Atua i le miki, fai mai, aua ne i e pae i le fine lena, e ke oti, e ke oti pe a e tago i le fine lena. O le fine lena e fai lona toalua. Amen. E vaai. Fai mai na ala po lava le tamaloa faamatala i ana auauna aami ma ave ia Aperamo, fai mai, le a le mea ua e fai ai le mea lenei? Le a le mea ua e fai ai lenei togafiti? Le a le mea ua e fai ai lenei mea leaga e oo mai ai le malaia ia te au ma lou nuu ma lou Malo? Amen. Ae fai mai le tala a Aperamo, e moni. O lou tuafafine, o le tamā, o le afafine o lou, o le, o le, o le, o le afafine o lou tamā, ae le o se tama a lou tinā. Amen. Gae, gae a foi. Fai mai le, le, o le sootaga la, o ngā la, le maua ai le sootaga a le alii lea o Aperamo ma Sara. Amen. O le, i le kali a Aperamo na fai i le, i le tupu lea o Apimeleka po o le tupu o Kira, Kira, Kira. E le o sona, e le o se tamā o lona tinā, e le o se, e le o se afafine o lona tamā, o ia o le afafine o lona tamā, ae le o se tama a lona tinā. Lona uiga e kau mai i, e tinā eseese Sara ma Aperamo, ae, ae tamā faatasi. Amen. Se i kau vaai atu le lea foi. O le 20, pe 20 na e taoto ai le vaega lena. 20. 28. Amen. Fuaiupu 12. Ae moni lava o lou tuafafine ia, o le afafine o lou tamā, ae le o se tama a lou tinā. Ua fai foi o ia maʻu avā. O le Kenese 20 o le fuaiupu 12 na i ai le sootaga o Aperaamu ma Sara. Amen. Kenese 20 fuaiupu 12. Ae moni lava o lou tuafafine ia, o le afafine o lou tamā, ae le o se tama a lou tinā. Lona uiga o le aualii o Aperaamu ma Sara, e half sister, half brother. E tamā faatasi, ae tinā eseese. Amen. O lea la, ae ona lea ua fai ma toalua o Aperaamu. Amen. O lea ua fai, ae ua fai ma toalua o Aperaamu. O le mea la lena lea e fesiligia ai e Apimeleka le faamaoni o Aperaamu i le vaega lea. A o o la i le mea lea, na faalologo lava Aperaamu o ia, ia Sara. Ma usitai i polokalame uma lea e fai atu e Aperaamu. Amen. Fai mai le, o le isi mea lelei o le tagata lea o Sara. Amen. O le mo le usitai. Usitai foi na le, o le faalogo. Faalogo. Manatua oe fai mai a o fofo ka malo i lalo o le laau le aruna, ae vaai atu o mai i agelu. Na alu atu loa lea o Aperaamu o ifo i ai ma fai atu o mai se i fai se meaai o ai se i. Fai mai la a o faatali tagata mai se i ou fufulu se i ou mulimuli i outou vae ma fai se tou meaai, faaiu se malosi ma tou faaauau. Ona o lea e vaai atu Aperaamu o tagata ia e omai, o tagata o ni agelu, tagata e i ai se malosiaga i luga atu o le malosiaga lea ia te ia. E i ai se supernatural power lea e mafua mai ona o le mea lea sa vali mai ai le aualii ia. Amen. A o le agelu ia, lea omai e o e faaumatia ia Sotoma ma Komoro. Ae manatua le taimi lea, lea ua i ai ia Loka, Loka ma lona aiga i totonu o Sotoma ma Komoro i le la filifiliga, lona filifiliga e alu ai i, a o i lea na aafia ai lona soifua ma lona aiga, lona aiga. Amen. Ae faasao mai ai Lota. Lea la ua fai le tala, lea la ua uma ona fai Aperaamu i agelu, nonofo loa agelu, na ona alu atu lava Aperaamu fai mai le tala a Aperaamu, alu e aumai ni sea o falaoa, o fai ai ni areto, a lea la ua alu e aumai se povi, kope le kukana, a lea la ua alu e aumai se povi, e fai ai se meaai a. O le uiga lea e tau momoli atu, o le faalogo, leai ma se kala, tala Tusi Paia, leai ma se kala. A o le age lea ua i ai le vaega lea ua matutua. Na o faalogo lava o Sara, alu loa faatino le polokalame lea, a lea foi ua alu ua faagaoioi mai e Aperaamu lana ia part. Ke iloa o le manaia ia o se ulugalii, se tinā, ae malamalama i ona tofiga faaleaiga. Iloa fai ona tiute, faalogo i lona toalua ma usitai i lona toalua. Amen. Tinā, ia o a mai oe? O a mai oe i lenei itulā? O e faalogo i lou toalua i se faatonuga pe fai atu lou toalua i le mea lea e fai ona e alu lea e fai pe fai atu ae fai mai, uma a sau lea o oe ia fai, o le natura galua, o le matelega o tinā lea ua i le vaitaimi lenei. E fai atu ai le tama i se mea e fai ae fai mai, ia alu oe e fai. Amen. Ae ke loga le tinā lea e fai ma faataitaiga mo oe le tinā lenei o Sara. E fai atu lava Aperaamu e fai, alu e fai se areto. Na alu lava fai, e le i faapea ona, e le i faapea na musu lana faalogo, na usitai lava i le faatonuga, ona ke loa le tagata lenei o Sara, na te taua lona toalua Aperaamu my lord, po o le lou alii. O le uiga o le upu lord, o lou alii, la e ave i le tagata e i ai lana pule. Lea ala ai ona tatou taua ia le tatou alii lea e faaaoga my lord, tatou alii e i ai le malosiaga, e i ai le pule i luga atu. Amen. Mea la na lea ala ai ae ae tau e Sara ia lona, ia Aperaamu o lona alii. Amen. E pei se Atua ia Sara ia Aperaamu. Amen. E a mai oe tinā, e le faapea fai atu o tamā uma, o tamā o se Atua. A o lou ava ma lou faalologo o au faatinoga i lou toalua, e iloa ai lou faaaloalo ia ma lou sita'i i lou toalua. Na ona faatonu lava tu loa fai. A o i ina la, lea la e fai atu ai loa lea o aumai, faapenei le tausaga lea o le a fanau se tama i lou manava. Amen. E fanau, e te fanaua, e te fanaua le tama. Ae akaaka ai sava mai e. Se vaai ua ou loomatua, ua magumiumi lou manava, a lea fai mai ou te toe fanaua. E i ai foi le, e i ai foi le masalosalo i le tagata. E i ai foi ona o le natura o mea. E i ai le masalosalo, tina, o le a le mea ua polokalame e le Atua, o le a foi le mea ua faatonu e le Atua ia te oe, o le a foi le mea ua prophesy atu ai tagata faatuatua i le Atua, e faataunuu e le Atua. Ona o le talitonuga o Sara ua matua e le mafai ona toe fanau, o i ina na faapena ona masalosalo ai lona loto. A o le masalosalo lea, na sui ai e le Atua lona igoa mai ia mai, e le toe igoa oe ia Sarai, ae o le a igoa oe ia Sara. O lau perenisese i le perenisese. Ua faamautinoaina, ua faamautuina e fanau e Sara le se tagata e tupuga mai ai tupu. Amen. Ia lea la na fiu e faatalitali, faatalitali. Ia na, ae e i ai foi le taimi, ia na se, na fiu ai si loomatua e faatalitali i le po le fai mai le Atua e fanau, e, o, ina ua polomisi le Atua pe faailoa e le Atua ia Aperamo o e mai ai mai o le tama le o le tama mai Tamaseko lea e e na te na e tupuga mai le nuu e fai mo ia mea ia mai leai e fai e aumai ai ia te oe. Ia ua fiu foi la si loomatua o Sara e faatalitali le taimi e fa e fanau ai pe tulai mai se tagata i lona manava. Ia na alu ai aumai lona to e mai ai lona lana auauna, lana auauna. Amen. O Sara o ha Akara, ave ia Aperamo. Amen. Ia, e i ai taimi tatou te le lava ogasai, e i ai foi taimi tatou te fiu e faatalitali po o le a le mea lea, le a se mea ua ua promisi mai ai, ke loa faatalitali ma le onosai. Tatou faatalitali ma le onosai. Tatou faatalitali i le taimi a le Atua. Fai mai e le tuai e le vave, ae sau i lona taimi talafeagai ma lona taimi e faailoa ai ona vavega. Amen. Leaga o lou le lava onosai e tupu ai se faafitauli. Mea lea na tupu ia Sara, ua le lava onosai le polomisi po le, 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 le polomisi a le Atua po o le feagaiga a le Atua ma Aperahama. E tupu mai ana ia le tagata, e, e, e tupuga ai nuu, alu loa aumai fai loa ma le mea sese. Ae le o ia, e le o, e le o Akara lea na fai ai le Atua, o ia, e mai lava ia te ia, e mai lava i le manava o Sara e fanau ai, a ua le lava onosai. Lea la na oo atu ai i le aso lena, ua o atu agelu fai mai, faapenei le tausaga lea, a la ua uma ona iloa, e fanau lava ia, na te fanau. Ae fai atu, ona la ua iloa e Sara, ua matua ma ua loomatua, ua le toe tatau, lea lea na masalosalo mai, na ataata ai lea fai mai, ia, a fanau la le tama, faaigoa ia Isaako. Amen. O le a le uiga o le igoa Isaako? Ataata. Uiga na o le igoa Isaako o le ataata. Ina ua fai atu le Atua ia Aperamo, i le agelu mai faapenei le tausaga lea, e fanau ai lou atalii. Ae faalogo atu, o la e akaaka mai Sara e, e pei e amu, pe masalosalo Sara i le tala a agelu ia. Se o le a le mea ua, ua, ua prophesy atu ai se tagata ia te oe? Pe afai e te iloa o le tagata o le Atua, e le o tagata uma. A o tagata e faatuatua i le Atua ma talitonu i le Atua, ua i ai le agaga o le Atua, aua ke popole, aua foi ke masalosalo pe a prophesy atu se tagata. Na o lou faatuatua ma talitonu, ae faataunuu e le Atua. Amen. Fai mai le ka, fai, fai atu, fai mai, ia, faapenei tausaga lea ua sapai e lou toalua ia, e Sara le, le tama. Ae akaaka fai mai loa lea, ona e faaigoa le tama ia, ia Isaako. O le uiga o, ona ua, o le ataata na Sara, ina ua ataata Sara, e fai atu ai, ae masalosalo lona loto ona ua matua. Lea na ala ai ona faaigoa loa le tama ia Isaako, o lona uiga, ataata. Amen. Ia viia le Atua. Le a se a mai oe tinā, o le a foi mo, e i se mea ua faapena ona faailoa e le Atua i te oe ae e masalosalo loto. O le manaoga aua le masalosalo. Amen. Aua te masalosalo ae faatuatua i le Atua. Ina ua matua le tama o Isamaeli, ua oo le taimi ua lea ua fai la se fanau ae akaaka mai ma ula mai ai ia tamaitiiti lea na tupu ai le ua feaiga'i nei la ia tamaiti pe ua o le ita o Sara e vaai atu ua o la e faatau faalili mai se lea na fai mai loa tuli le fafine pologa lena ia ma lana tama. Tuli ese e le taua faatasia pe le feagai le tamaitiiti lena Isamaeli ma Isaako. Ona o le tama lea o Isaako, o le tama o le feagaiga. Amen. Lea ua faataunuu e le Atua le polokalame a le Atua sa fai e Aperama i fanau i le manava o, i le manava o Sara, le tagata o le tagata o le feagaiga. Amen. Ae ua tupu la ona tiga i i, ona o le mea sese na ia faia, ona ua ia faia, ona o lona manatu ua tuai mai le polokalame a le Atua iā ia. Amen. Ia, i isi taimi tatou te faatali, e tuai, tatou te le lava onosai. Ona tatou faatali, ona tatou le lava lea tatali, ona tatou ui loa i le isi auala, a o le auala lena, e toe tupu ai tiga ia te oe. Amen. E toe oo mai faafitauli ia te oe. Lea la foi ua oo faafitauli ia Sa, ua oo ai tiga, ona vaai atu tamaitiiti lea, tamaitiiti na ia avea ai, na ia avea ai Akara ia Aperamo, o ia lava sa tapenaga. Amen. Ae ki koe ki ngā fai mai kuli la ia. Ae kuli le fafine, kuli le fafine o Akara, o aku tupu ai mai le vao fai mai ua fia inu le tamaitiiti. Ae lifo le agelu fai mai, le agelu la me ua e foi o me ua sola mai lou matai fai mai koe foi lou matai. Amen. Koe foi lou matai. O le a le mea lea e i ai? O le a sila, o le pokalame na kuli ai. Aua ki, o le pokalame na kuli ai e Sara, e le na o le mafaufau o Sara, a na i ai faatasi ma le Atua. Amen. O le a le mea e ala ai na iloa? O le a le mea e ala ai na iloa? Leaga o le pokalame lea a le Atua o Isaako, o ia o le a? Tama o le feagaiga. A ua avea le fanau o Isamaeli ma mea ua tupu ai le va, o le galuega ia a Akara le fafine Aikupito, o le auauna a Sara. Ae ina ua fanau a ia Isamaeli, ua sui ai e le fafine lea lona tulaga ua pei ua fai ifo o ia o le tai, o le, o le, o le, o le, o le matai, ae taatia le tagata e tatau i ai le matai. Amen. Lea fai mai loa, koe foi i lou matai. O la i ai le, le i ai le faamamalu a le Atua iā Sara. Amen. Tinā, o le mea o au pokalame e fai, o au faaiuga e fai, fai faatasi ma le Atua. A fai faatasi ma le Atua, e i ai foi ma le faamamalu a le Atua. Amen. Po o a tala tagata, po o le a foi mea na e fai mai e tagata e koe, e toe foi mai, e toe aumai lava e le Atua tagata na, e faamatamata, e te matamata i ai, ia ma toe momoli mai ou luma i le Atua e toe fai mai ai ma e toe matamata i ai. Amen. O tala na tagata la e fai, o tagata na e toe omai lava toe aumai ia te oe. Ia e te le tau tigaina la e te tau alu e tau sue, o latou lava e toe aumai. Aisea? Pe a lua fai feagaiga ma le Atua, pe a lua fai pokalame ma le Atua, ia pe a i ai foi le Atua i au pokalame. Amen. Viia le Atua. Ona lea ua uma le taimi. Amen. O le, o le, o le, o le, o le, le Peteru e, Peteru e 11 o lona fuaiupu e 11 12, na e taua ai, na ta, la e taua ai e, i le tusi lea a Eperu, o le fafine nei o Sara, sa tulai mai ai Iesu Keriso i latou uma la e faatuatua ia Iesu Keriso, taua i latou o fanau a Aperahama. Afai la o fanau a Aperahama, e tinā iā Sara, aua o ia o le faatuatua. Le taoto mai ma faapea mai ai le Eperu e 11, 11, 12, na faataunuu ai e le Atua lana polomisi o au fanau e pei o fetu o le lagi ma onoono o le sami. Ia manuia lenei, ia fai oe ma tinā, fai oe ma Sara, le gata e faalologo e usitai e talimalo lelei. Mea uma ia, na i ai le tinā lea o Sara. Amen. Ae o ia foi, na tupuga mai ai le nuu o Isaraelu, lea ua tatou i ai, ma tatou maua ai le faaolataga e ala iā Iesu Keriso. Ia viia le Atua i lenei afiafi, ua maua mai le tatou polokalame. Iesu le faamalologa i lenei afiafi, ia o se tasi lena o tinā faapena ona tatou faasoa i uiga foi ia ma aga o lenei tinā e momoli atu ai se feau mo oe mo au. Ia viia oe Tama i lenei afiafi, faafetai tele mo Sara e aumaia e fai ma tinā o le faatuatua, o e uma e faatuatua iā Iesu Keriso, ia taua i latou o tamā iā Aperamo, ae tinā iā Sara. Ia agalelei oe i tapenaga foi o le Aso Sa o Tinā, ia ma le faasoa foi mo tinā, ia agalelei atu, pai atu, latou uma o faapena ona maua mai lenei faasoa, Faamanuia tele atu oe e le Atua. Tatou ma oe se i faaiuina lenei afiafi, o a foi nisi polokalame o tapena mai, agalelei oe lo matou Tama, ia ma fesoasoani atu. Ona o Iesu Keriso le matou Alii ma le matou Faaola. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Toe feiloai a taeao i le itula faapenei 6 i le itula e 7 te momoli atu ai tatou polokalame o Iesu le Faamalologa. Faamanuia atu le Atua i lau faalogologo ma lau faasausauga lenei afiafi.